Íinoré ARSO ziín Ruáingar zollat zon asé híin loi só. Íte ARSO r íte bafa. Íte ARSO r baf. Hone? Zibá Okaruddinor bái Rezauddin asé, híte óilde ARSO r baf. Buijjó né? Íte zulum, zedún zulum gorá foré Ruáingare híin beggún híte goijjé diya, buijjó né? Toi ín zulum goijjé de báiyain de, ín to duniyar mazé de, fura duniyai ehón hoi fare, buijjó né, itará zulum goijjé yián, ARSO hoóde ín Ruáinga koumor zalem de yián hoi fare, buijjó né. Toi añára especially añára to zedún Ruáinga koumor hók sadde bái boin ókkol así, híine to beggún fura Ruáinga koume de zane itará ARSO r nosol ín zollat de yián. Fottí uggúa maincé zane, buijjó né? Ziri foinore hótom goijjé de ítara, ítara Ruáinga koumor azadi lá ham ki goijjé de añáráre dehó, kessú goijjé de nái, buijjó né? Already beggúne hoi fare to. Toi itaráre VDP ekka ekka iín duñron mani aró viral gorón, buijjó né? Meherbani gorí añáttu bái VDP hodún aní diyé. Toi fitna abbe, fitna abbe barat tái fon goré dua. Meherbani gorí sob VDP kiyólla ana foré de, ziyót faiyó hommare lati maro na, buijjó né? Meherbani gorí no anile beci bála óibo. Te group mar ekkán no ekkán ín aijja diyó, hailla diyó, en goitte goitte. Toi hámaka fitna bari zagói, meherbani gorí, buijjó né? Kiyólla añára 10 bái, 10 mar 10 zon. Ek zon ek decor, ek decor, buijjó né? Báiyor báiyor do bonot no táki, buijjó né? Te añára edún manúic kengóri bonot tákir. Toi ek zonor zuban loi ek zonottú manúic bec kom ói zagói, yíanolla hámaka hotá haçahaçi ói zagói, bout dhilla ói zagói, buijjó né? Meherbani gorí endilla VDP eneka no aniyóre, oinno oinno discussion loiyóre Arkanore kengóri añára ehónor time soler de íbar mari. ARSO r nosol ibá kengóri hótom goijjúm, Arkanor ki kafer loi larái gorá foribó náki agottú ARSO r nosol ín loi larái gorá foribó? Héndilla discussion goró. Añárattú ehón zodi Arkanot zodi hók faito mone óile agottú ARSO r nosol ziín asé, híin loi larái gorá foribó agottú. Agottú híinore thíki thíki berai mara foribó, berai gorá foribó. Mogore bad de holo, ARSO r nosol ibá furai giyói, Arkan cánti ói giyói. Buijjó né? Mog automatic onek gane dáibo de. Híin Moge bol fadde gele honne ARSO r hodún nosol ziín asé, híine bazar házai der, baade ítara WI Bangladecor mazé loi zai million million tiañ hamai der. Baade ítarare net der, ítarare Rohingyar hál hale beggún buzar. Baade Rohingyattu kubot nái, tuáñra luma no dáiyo, baade tuáñra kubot añára baní diyum. Héen hoi hoi WI ham gorí diya. Híinore agottú beggúnottú thíki thíki hók sáde bái boinottú direct berai gorá foribó híinore, buijjó né? Ziyót faiyó hommare berai goró. Ziyót faiyó hommare lati maro. Ze zendú faro héndú lati maro. Maraiyé maro. Social media maro, zuab de, zuab do. Ze zendú faro héndú furi dóro golar tolottú. Buijjó né? Rohingyar azadi ehóno faiyum. Ere group hommare VDP TDP aní di, VDP inle hono hín document to hítara to duniyare diye je hítara Rohingya koume beggúne hoi fare, buijjó né? VDP in báiyain ókkol muraiyóre hána group bát mare fitna aní di, baade hámaka hodún fitna bari zagói, meherbani gorí fitna no goijjó ni. Ehónor time mare kengóri Arkanor zobinor mare hók kengóri faiyum de. ARSO r nosol ibáre hótom gorí laile faiyum de né? Náki kafer buddí ziín asé híinore hótom goríle faiyum de? Agottú ARSO r nosol híinore mari félaile, hótom gorí félaile, toi baade añárar hók faiyum de. Yián kéyal goró goi fottí uggúa maincé. Óba yián cíyalor nang guzurile no óibo, bagor moton gorí hotá hoó. Fottí uggúa Rohingyar ziín ehón generation bái boin ókkol uçér, buijjó né, beggún bag, bag bono, cíyal no boinno. Buijjó né? Zedún ar gura, añárattú hon nosol ókkol ba, nosol ókkolor, nosol híinor dua, ek tukura, tukura bagor ussa hobo. Beggúnottú bagor moton himmot hofan. Zen Arkanoré nosol ke nosol. Itarare añára honó hálot mar honikka mar cánti no fafán gorí. Arkanor zobinore azadi gorí fari mangre héndilla gorí ham goró, buijjó né? Bagor moton ham goró. Cíyalor dile ham no goijjó, buijjó né? Te beggún ettefak táibolla kucíc goró, meherbani gorí báiyain ókkol, fitna no goijjó. Ere mani atali fatali fistá tittar ikká ikká mara mare, ekzon loi no ekzon loi bazi zaiboi. Báiyain ókkol, murubbi ókkol. Te añára beci osommani ói zaiyum, buijjó né? Yián ekkán no goijjó ni, meherbani gorí át zor gorí maf sainni, beggún ettefak táibolla kucíc goró, meherbani gorí. Te bout hotá hoiyí báiyain ókkol, maf goró, maf gorí diyo. Bagor moto ham gorí, añárattú Islami dinore zodi basa forer hoilé bagor moton ham gorá foribó. Cíyalor moton ham goillé agor ziín demak goijjó, demak ín félai do. Bagor moton ham goríre Islami dinore Arkanore azadi goríbolla, azadi tu hók tu. Ekkán buthot tulodde, ekkán buthot tulodde 1.5 lak tiañ, no buth ziín asé ínottún. Toi ekkán zalot tulodde 1 lak tiañ. Bazaror sanda, gorur sanda, salgona sanda, beggín dhaki ói giyói. Ó naásaga aiyére zedún kanun baindíl, e zalem terrorist Mog bagi zuún hoór bidecitta, Nepalottún, Mizoramottún, bibinno zagattún zaiyére dohól goijjé dé báca Mog ókkole zodi héngorí sanda bañdíyore zulúm gorédde óile, azi añárar Rohingya koum ókkole, Rohingya koumor mujahéd ókkolore ek bosta soil, dui bosta soil, yar fore zaiyóre kessú thiañr hotá hoilé noditó. Ére zodi ekká zurpurbo zodi lodde óite gele buçór gorí fua asé, bái asé, sasa asé, zeça asé, bidecór mazé hóbor hoi neçot tuli dito hoóde, ei omuk omuk endilla dhahati gorér. RSA ye zurpurbo thiañ lor. Yate honikka de neçot Mog bagiye hono Rohingya Mondu Busidor Rasidongor maincé e hotágan de no hoóra, Mog bagiye gór hén sanda bañdí, sanda tuler, goru sól, beggún dhiyañ dhiyañ loi giyé goi, loi zargoi, kéti fela háito no der. Hé? Céri kuñda hoóde eçe Mog fara boái diyé, ikká hono musolman zaito no de. Indi Sófarangor eçe 100 hotá gór foijjonto boái diyé. Úne musolmanoré zulúm gorér Mog, úne báca Mog zendilla niki age Srapri fara boáil, Naátala fara ókkol boái, maincór fan boro, moris, kéti, goru sól, honó kessú ki goittó no de, zuk gorí háito no de. Ítararé zodi pañca musarang dile, ítararé zodi sorani dóiti gile, betari, baitta moris, fuana mas, sól, dán, beggín dedde óile goru suri no óito. Ín abar aigiyé goi. Toi añárar koum zun begairot asón, aijjó foijjonto Mog bagir dalali goródde begairot ókkol, musolmanor dórór, maror, haçódde, kempot manúic cántit táito no dódde, Mogolloi goró nai ín. Ar Moge héngoríyore, zulúm goríyore, Moge ottasar gorí, sanda bañdí, sanda tulédde, gór hén sanda tulédde, hálal lainto no dedde, dhakkinné de honí giyé de aijjó foijjonto neçot no tulíla. Tuáñrar fuain cóindore hoóiyoré te, e añáráre Mog bagiye zulúm gorédde hotágan no hoóila. Musolmanor ek bela bát dile yó, e hottá bát dile, musolmanor mujahéd ókkolore e hottá bát dile yó ki hoó? Hoóde ítara añáráre zulúm gorédde en hoó. Te étolla tuáñrar uore Allar laánot foijjé de, Rohingya unor uore eçe aññí uddó. Rohingya koumor uore Allar laánot kiyólla foijjé de honna, Rohingya koume Allar gulamire sári di, ebadot sári di, jihad hoóde yián ekkán ebadot. Ebadot zeto sári di Allar gozob beggúnor uore foredde. Ar Rohingya faáti bóle furikkari endilla bánnot dil, furikkaye étolla kil mari mari loil, kintu zulúm zetot goijjé, mozlum ókkolore zetot zulúm goijjé, tarár uore gozob aiccíl. Iyé yó zedún bái indi boóçalot difá goríbolla zar, éçe zulúm ottasar gorór, Allar gozobor entezar goró. Íba ze óibo ógoi, íba ze faáti óibo ógoi, Allar gozobor entezar goró. Mozlum hoóde inor dua rot sára kobul hoódde no né? Musaforor dua, mozlumor dua, ruzadaror dua kobul hoódde no né? Iyá yó Rohingya kempor mazé dalal ól, tablet biyari ól, manúic maroiya, maçal goróiya, hottá goróiya zará asó, azabor entezar goró, tuáñrar uore Allar laánot óibo. Allar gozob óibo, mozlum ókkolor sogór faní rari banai félodde hodún, etim fuaindor sogór faní rari banai félodde, ítarar sogór faní ín Alla ekkán bettá no nirbo saiyón. Mogolloi goró na, Mogolloi goró, maramari, dóradóri, haçahaçi Mogolloi goró goi na. Aijjó faáti gorí gorí 50 bosór foijjonto, 50 bosór foijjonto aijjó ki gorí faijjó? 50 bosór toiyari loódde na. Toiyari mani eçé bebsá manik, tabletor bebsá, dalalir bebsá, omuk somuk, biznes, ín goródde bidece bidece duñri duñri óre. Tai findi findi óre. Ruáingar neta kuwá lodde na, neta haré hoó? Hózorot Umoror nan neta óna, Hózorot Abu Bokkor roziyallahu taala anhur moto neta óna, Hózorot Ali karramallahu wajhahur moto neta óna, endilla neta óna. Endilla neta zodi ódde tákile duniyait cánti faiba, ahératot cánti faiba. Hodin háiba duniyait? Mori zargói de no na? Din din morot, din din morer. Moot beggúnolla, bálalla aibó, hárafolla aibó. Mootor entezar goró. Kintu duniya yián sirodin noó. Buijjó? Engori zulum gorédde, ottacár gorédde Moge. Zalem Mog ókkol uikká marer, beggún uikká bosí dangor uore séçe aigiyé hoddé fúnor. Sáfi foró na. Tuáñrar iman hoçé giyé, gairot hoçé giyé, iman gairot ín hoçé giyé goi. Begairot ókkol, córom sára ól. Aijjó foijjonto musolman maror, ar zonor aicot táki, Bangladecor kemot táki er manúic marodde, manúic dórodde, tabletor bebsa gorór, córom nai? Fataijjé mori zon gaccíl tuáñrattún. Há? Musolmanore musolmanore gail don, musolmanore musolman hottá goron, kufiri hoddé no né, fasiki hoddé no né? Aijjó foijjonto kempor mazé tuáñra manúic marodde, aijjó foijjonto border or mazé manúic dórodde, kafer ókkolor loi maramari goittó zadde, záfi foró na, Arosor báiyaindor uore manúic ólottu ekkán atta biccác accíl, keliyar giyé goi. Dec yián báinge dódde Arosor báiyainde asóle. Añárattu decóttu aá no foittó. Engori séikka diya, mombatti órai diya añárare. Arosor kes di diyóre, Arosor kes ke decóttu aiccé de, fet bazai di, zena bodmaci gorí decóttu aiccé de noó. Thiañ mari loi decóttu aiccé de noó añára. Decóttu aiccé de, Arosor kes ke aiccé de. Aroso banai, Aroso hoi dóriyóre, nijjattún zulum gorí añára decóttu aindila, hór hór manúic mari félaiye. Hór hór fóçar fai, Bangla tera mazé fóçar fai fari mari mari, Aroso hoi hoiyóre manúic mari félaiye de asé. Aijja ei Arosor báiyainde, aijja foijjonto sai táikke de Mogor fokkó haz goródde, aijja folana, dosana, zedún party ól asé onori, aijja tuáñra kiyamotor moidanot din ki juab diban? Aijja foijjonto Mogor dar bodde. Sára pitibit musolmanore, Indiyar sáli musolman mari féler, Filistinor sáli mari, Kacmiror sáli, Bortanor sáli mari féler, Bormar sáli mari, sára duniyair mazé musolmanore maredde aijja. Gairot nai, aijja musolman aijja hoó Ruáingga ettefak ói no faror, guruf ettefak ói no faror. Óre bóle ettefak ódde begairot ókkol. Azabor entezar goró, gozobor entezar goró, tuáñrar uore Allar gozob adde fano táibo tuáñrar uore sai.